Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, ho nia tópiku maka esforsu servisu aduaneira munisípiu Bobonaro nian, ne'ebé halo esforsu hodi rekolla taxa ba kofre Estadu. Tanba ne'e, maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu mini Ajénsia Tatoli nian, ne'ebé instala iha postu servisu, postu integradu iha Batugade, señór Diretór Servisu Aduaneira Munisípiu Bobonaro nian, señór Nuno Aguera. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Señór Diretór, durante ne'e ita-boot sira-nia servisu ida maka servisu maka'as atu rekolla taxa ba kofre Estadu. Mais ou menus iha tinan 2025 nian, sá esforsu maka servisu aduaneira munisípiu Bobonaro halo hodi rekolla taxa ba kofre Estadu? No mais ou menus bazeia ba dekretu governu númeru hira maka fó hela servisu ne'e ba ita-boot sira? Obrigadu. Iha 2025, esforsu ne'ebé ita halo atu oinsá atu koleta taxa ba ita-nia governu. Ne'ebé liuhusi Ministériu das Finansas tutela mai Autoridade Aduaneira. Iha ne'ebá ita iha dezafiu lubuk ida. Tanba iha momentu ne'e ita implementa weighbridge, jembatan timbang. Entaun afeta ba ema importadór sira ne'ebé ladún tama. Ladún tama, sira utiliza fali kanál seluk, hanesan fronteiras munisípiu Covalima nian, Suai, hodi ultrapasa tanba ne'ebá seidauk iha faze prosesu de instalasaun mákina weighbridge refere. Entaun, meius ne'ebé ita halo iha momentu ida-ne'e atu atinje koleta taxa ba Estadu, ita liuhusi mekanizmu taxa kobra liuhusi koima administrativu. Por ezemplu, ema lori sasán sira ne'ebé liu, sasán sira ne'ebé presu iha problema, deskrisaun dokumentasaun ne'ebé la loos, ita aplika koima. Koleta taxa liuhusi ida-ne'e, meius ida-ne'e. Iha fali seluk maka ita iha 2025 ne'e, ita liuhusi, maske liuhusi prosesu dezafiu ne'ebé boot, maibé ita konsege koleta taxa 2,5 milhões de dólar. Ita kobra, konsege kobra taxa husi ne'e. Dois ponto Ponto cinco milhões de dólar. Kompara ho tinan ba 2024 nian? Kompara ho tinan uluk tanba ha'u foin mai, muda. Muda mai iha parte postu integradu Batugade nian ne'e. Foin halo fulan ualu. Ita sei halo esforsu nafatin para hodi koleta taxa ba Estadu, servisu ba Estadu. Agora daudaun tama ona iha tinan 2026 nian, tama ona iha trimestre dahuluk, no tama ona iha fulan Marsu. Mais ou menus husi fulan Janeiru to'o ona iha inísiu fulan Marsu ne'e, servisu aduaneira liuliu husi ita-boot nia servisu ne'e, mais ou menus iha trimestre dahuluk nian iha fulan Marsu iha klaran ne'e, ita-boot sira karik konsege rekolla ona taxa balun ba kofre Estadu? Hanesan ohin entrevista liubá, ita iha problema lubuk ida. Problema lubuk ida maka iklima. Iklima udan, tasi ne'ebé boot, entaun afeta ba ema emprezáriu ladún tama. Ladún tama. Hanesan loron rua liubá, ita-nia inundasaun boot, ita konsege pauza provizóriu, hodi halo instalasaun ba ita-nia mákina weighbridge ne'ebé bee hoban tiha. Depois atividade importasaun la konsege la'o. Agora, dentro de fulan rua, husi Janeiru to'o mai Fevereiru, ne'ebé ita kobra maka 329 mil dólar mak ita kobra iha fulan rua, Janeiru, Fevereiru. Marsu ne'e iha faze kontinuasaun hela, depois ami sei informa kontinua. Kobra taxa sira liuhusi sasán importasaun, esportasaun sira-ne'e? Taxa sira-ne'e liuhusi ita kobra tuir be lei tributária nian númeru 8, 2008, tipu tolu. Maka hanesan taxa seletivu konsumu, taxa venda, no taxa importasaun normál. Taxa liuhusi tolu mak ita kobra, i mós seluk maka taxa koima administrativa. Ne'e maka hanesan erru ruma ne'ebé, infrasaun, erru ruma ne'ebé sira komete, ita aplika koima no sansaun ba sira. Kona-ba bazeia ba lei tributária númeru 8. 8 ne'e, rekolla taxa ne'e iha parte tolu. No ida tan maka infrasaun sira ne'ebé bainhira sidadaun sira komete. Mais ou menus husi taxa sira tolu ne'e. Husi taxa tolu ne'e, taxa ida ne'ebé hanesan taxa konsumu, taxa rua sira seluk ne'e. Ida ne'ebé mak ita-boot sira konsege rekolla taxa ho númeru ka totál orsamentu ne'ebé aas kada tinan? Iha postu integradu ne'e rasik, ita taxa ne'ebé boot liu maka husi taxa importasaun no taxa venda. Taxa fa'an nian no taxa importasaun. Ne'e sistema automatizadu kobra. Bainhira kuandu halo ona dokumentu importasaun. Iha fase taxa seletivu konsumu ne'e, ne'e sasán sira, por ezemplu, ne'e sasán sira, alkohol sira, hanesan whisky, sigarru, tua. Ida-ne'e parte husi boot liu maka husi parte portu. Portu Tibar nian maka boot liu. Ida-ne'e mak ladún liu. Maibé mós nafatin kontribui nafatin. Taxa rua seluk ne'e iha ne'e boot. Iya, ne'e boot liu. Ne'e taxa venda ne'e hanesan taxa ba transporte sira-ne'e. Taxa fa'an. Fa'an, ya. Fa'an nian ne'e sistema automatizadu. Entaun bainhira kuandu ema importa sasán mai, ita-nia despaxante aduaneiru sira kuandu halo dokumentasaun ona, sistema automatizadu kobra. Sasán ida ne'ebé ho kustu ida ne'ebé mak ita bele, ema dehan bele kenakan pajak ka taxa ne'e. Ne'ebé tuir lei ita-boot sira halo hodi rekolla taxa ba importadór no esporta sasán sira ne'ebé tama sai ita-nia área. Taxa em jerál, taxa normál, ita kobra taxa 5% taxa. Husi montante orsamentu ne'ebé taxa, kompra ne'e? Persentajen taxa. Tuir lei tributária hateten persentajen taxa ne'e 5%. 2,5 ba importasaun, venda, 2,5 ba taxa importasaun normál, permanente. Bolu M4. Fó ezemplu simples, mais ou menus sasán ne'ebé ita-nia komunidade ka ema ne'ebé lori sai ne'e, mais ou menus sasán ida ne'ebé ho folin mais ou menus 300 liu mak bele kona taxa ida oinsá? Sin. 300 liu maka ita-nia funsionáriu aplika taxa ba ita-nia viajante sira, maka hanesan sasán sira ne'ebé personalidade. Sasán sira ne'ebé ita atu utiliza ba ita-nia an. La'ós ba negósiu. Sin. Sasán sira atu venda, atu negósiu, ne'e, por ezemplu, nia montante ne'e, valór ne'e 50 dólar de'it, mas kuantidade barak uitoan ne'e konsidera ba negósiu, ne'e ita aplika taxa. Taxa sira ne'ebé ita-boot sira rekolla ne'e, por ezemplu, sasán 300 ba leten, maibé nia ba uza de'it, maibé nia hola ho 300 ka 400 ka dolar 500. Ne'e bele kona taxa ka lae? Sasán sira ne'ebé hanesan atu utiliza ba bolu personalidade, personal effect. Ida-ne'e ita sei la aplika taxa tanba ema atu utiliza. Por ezemplu, ema ida mai, nia lori laptop ida. Nia, ita hatene katak laptop Toshiba sira-ne'e fó folin karun. 1000 ba leten. Ne'ebé mai utiliza ba nia personalidade, ou uzadu. Ne'e ita labele kobra taxa ba ida-ne'e. Maibé mai tenke deklara, mai deklara ba servisu. Deklara, sin, deklara. Ita agora uza sistema ASYCUDA single window. Iha custom declaration ne'e automatizadu. Hanesan ita-boot sira haree ha'u-nia kotuk kona-ba ne'e. Sira bainhira kuandu pasajeiru ida kuandu atu ultrapasa fronteiras, nia tenke mai enxe custom declaration. Ya. Deklarasaun chegada. Sira enxe ida-ne'e, hodi deklara sira-nia sasán. Ema husu ne'ebá ne'e, oh, ita-boot lori osan 5000 ruma. Liu 5000 ruma ne'ebé atu deklara ba alfándega. Ita-boot lori sigarru ruma ne'ebé atu deklara ba alfándega. Ita-boot lori whisky 2,5 litru liu ba atu deklara ba alfándega. Ou ita-boot lori sasán ne'ebé personalidade ho folin 300 dólar ne'ebé atu deklara ba alfándega. Pergunta sira-ne'e sira tenke enxe. Hodi para halo deklarasaun ba servisu alfándega ne'e. Liu sistema. Para sistema bele deteta. Sin, deteta, sin. Bainhira kuandu mai maka ita halo ezaminasaun, mak sira deklara, mak ita sei aplika sansaun administrativu. Durante ne'e, bazeia ba ita-boot nia servisu, sasán no tama no sai iha área fronteira ne'e sasán, maioria sasán saida mais ou menus? Ne'ebé ita-boot sira kobre taxa barak liu. Husi parte ida-ne'e ne'e maioria ita-nia materiál konstrusaun, tanba ita beit bridge ka jembatan timah, entaun materiál konstrusaun ne'e la liu. Todan, tanba sira todan ne'e, kuandu bainhira kuandu ba mákina tetu, mak todan liu, afeta taxa ba sira, entaun sira la hetan lukru. Oh, la hetan lukru, entaun tanba sira sura husi ninia sura todan husi ninia ne'e. Todan ne'e. Entaun sira la liu ne'e, sira liu fali husi parte Suai ninian. Ne'ebé ita daudaun governu liuhusi Ministru das Finansas, Diresaun Jerál Aduaneiru, iha ona faze instalasaun para atu utiliza mós hanesan iha ne'e. Entaun, tanba ne'ebá seidauk utiliza, entaun sira liu sira bá. Agora, sasán sira ne'ebé atu mai ne'e, mobiliáriu, mobiliáriu mak barak, hanesan armáriu, sasán ekipamentus be, ne'ebé halo husi ai, ne'e mak liu ne'e, kadeira, sofá sira. Ida-ne'e presiza tenke mós iha lisensa, konsidera lisensa husi ita-nia maluk sira husi karantina. Permitu husi karantina. Iha ponte, dehan jembatan gantung ne'e, ne'e iha ne'e instala ona rua ka ida de'it? No mais ou menus sasán ho nia todan ne'e, kuantidade kilograma hira maka bele tetu iha jembatan gantung ne'e? Husi jembatan timah ne'e, ita-nia maluk sira husi Ministériu Transporte, Diresaun Nasionál Transporte, sira maka kompeténsia ba ida-ne'e, ne'e kabe ba sira. Depois, kona-ba sira seluk presiza tenke tetu ne'e, ne'e sira iha pesoál ne'ebé treinadu, hodi ba opera sistema refere. Tuir lei, mais ou menus, sasán sira ne'ebé maka proibidu labele liu iha área fatin ida-ne'e. No dala barak, karik durante ne'e ita-boot sira mós detekta sasán balun ne'ebé kontrabandu lei. Bainhira ita-boot sira halo servisu liuliu ba halo mákina X-ray detekta iha ne'e. Sin. Ita daudaun ne'e ne'e, ita anteriormente, antes ha'u-nia prezensa husi parte ida-ne'e mós, ita-nia maluk sira konsege halo deteta ba drogas ne'ebé ultrapasa iha fatin ida-ne'e. I depois iha mós munisoens, munisoens sira ne'ebé ultrapasa ida-ne'e ita deteta. I depois hanesan osan-mean sira ne'ebé konsege ita-nia funsionáriu sira deteta. Iha mós sasán seluk hanesan eletróniku, sigarru eletróniku sira-ne'e, liuhusi Ministériu Saúde bandu para atu labele utiliza, bainhira kuandu ita, sasán sira kuandu bis, vagon sira-ne'e, bis pasajeiru sira kuandu para, tama mai, sasán sira tenke tama, ita-nia bis sira-ne'e tenke bá halo scanner ba mákina X-ray, ita-nia ema sira kuandu tama, bainhira kuandu scanner body ne'e, entaun ita identifika sasán lubuk ida-ne'e. Hanesan sigarru eletróniku sira, osan-mean sira ne'ebé sira tau iha bolsu, ita identifika. Tuir regras normál, bainhira sasán sira ne'ebé servisu aduaneira detekta, sasán sira-ne'e sei halo destruisaun ka, ou sasán sira-ne'e aplika de'it koima ka multa ba na'in ba sasán sira ne'ebé sira importa mai? Sasán kuandu, bainhira kuandu ita-nia funsionáriu sira deteta sasán sira hanesan kontrabandu. Kontrabandu ne'e ne'e, ita kontrabandu absoluta, ne'e katak labele tama liu. Kontrabandu ida kondisionál, ne'e tenke iha lisensa ruma. Lisensa ruma, por ezemplu, iha munisoens ruma, atau iha ai-horis ruma, ka na'an ruma ne'ebé atu importa, ne'e presiza tenke iha lisensa husi karantina, karik iha munisoens, iha sasán kroat sira seluk, kilat sira-ne'e, atu importa ne'e presiza iha lisensa husi Ministériu Defeza. Maka bele tama. Ne'e bolu kondisionál. Agora, absolutamente, signifika sasán ne'e, sira tama mai la iha lisensa ka la iha permit. Ne'e bandu. Kuandu absoluta ne'e signifika sira mós labele selu, sira mós labele foti sasán sira, ou ema sira-ne'e, ita tenke submete ba Ministériu Públiku. Haruka ita-nia komandu PNTL halo investigasaun, depois rekolla dadus, depois haruka ba Ministériu Públiku, hodi prosesa tuir lei. Agora, bandu kondisionál signifika ita halo detensaun provizóriu, halo investigasaun. Depois, kuandu iha lisensa ruma ne'ebé ministériu relevante ne'e iha, ou iha autorizasaun ruma husi Diresaun Jerál Autoridade Aduaneiru, ne'e ita aplika koima. Haruka ba selu taxa normál, depois se fó sansaun ruma, sasán sira entrega fila fali ba na'in. Koima ne'ebé ita-boot sira dala barak aplika ba infratór sira-ne'e? Mais ou menus husi tuir lei karik husi nia persentajen hira ba hira? No bainhira ita-boot sira deteta autór sira-ne'e, ho nia persentajen ka kazu sira ne'ebé, sasán sira ne'ebé kontrabandu ne'e, mais ou menus iha tinan 2025 ho nia númeru ida oinsá? Barak uitoan ka ou uitoan de'it? Ita iha fronteiras Batugade, iha diresaun autoridade aduaneira iha ba ne'ebé prezensa Batugade ne'e, ita iha servisu ou estrutura, ou ne'e jestaun de servisu. Ita iha xefe delegasaun ida atu haree ba servisu administrativu. Iha fali xefe delegasaun ida bolu jurídiku, xefe delegasaun jurídiku. Sira-ne'e maka kompeténsia hodi atu despaxu ruma hodi fó sansaun no multa ka penalidade ruma ba ita-nia infratór sira. Infratór sira. Desizaun sei sira, sei parte jurídiku. Ne'e la'ós husi servisu alfándega. Bazeia ba despaxu nian. Sistema ne'ebé ita-boot sira uza ba rekolla taxa ne'e sistema Asycuda ne'e ou? Ita daudaun ita sistema mudansa automatizadu, Asycuda single window. Asycuda single window ita utiliza. Ema sira ne'ebé, ita-nia funsionáriu sira ne'ebé destaka ne'e, ita treinadu. Husi parte mákina X-ray, sira treinadu. Husi parte sistema sira treinadu. Ida-idak ho ninia deskrisaun servisu. I ida-idak ho nia user. Ne'ebé kuandu, wainhira kuandu servisu kuandu atendimentu ruma, ida-idak ho ninia knaar servisu. Baibain aplika taxa ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé halo negósiu, no mós sasán sira ne'ebé tama ne'e. Taxa ne'e depois de sira preenxe sistema iha ne'e, prosesu pagamentu halo hotu iha ne'e ou tenke? Sin, sin. Ita pagamentu taxa ne'e, prosesu aplikasaun ba pagamentu taxa ne'e iha rua. Ida, pagamentu taxa liuhusi kargo. Ne'e kareta ne'ebé tula. Tenke ba Jembatan Timbang, depois tama X-ray, depois tenke ba faze ezaminasaun, ida-ne'e bolu kargo. Ida fali sasán ne'ebé ema lori hand carry. Hand carry ne'e maka ita-nia funsionáriu sira mai ne'e, halo ezaminasaun, sasán sira-ne'e karik ba personalidade ita entrega ba sira, sasán ne'ebé ba be atu ba venda, atu fa'an ruma, ita identifika, ba halo dokumentasaun importasaun, bolu DAU, dokumentu aduaneiru úniku ne'e, pasa ida-ne'e ba, depois sira ba diretamente ba banku BNU, BNU disponivel iha ne'e. BNU depois sira selu taxa tiha, lori nia resibu pagamentu, ou dokumentus ne'ebé ita pasa ba, liu sistema estrutura ne'e. Depois entrega fali ba halo assessment, depois bele sai liberta sasán ne'e sira fila. Pagamentu resibu sira entrega sasán ne'e. Sasán sira ne'ebé tama sai, mais ou menus nia tenke hela iha servisu postu integradu ne'e, hodi halo karik ita-boot sira halo pasa revista, mais ou menus nia kleur ne'e han loron hira, ho kuantidade boot ne'e? Tanba ita daudaun ne'e, ita prioridade ita membru ASEAN, ita prioridade ida maka fasilitasaun komérsiu. Entaun atu halo ezaminasaun ba pasajeiru ema ne'ebé lori sasán ne'e, la'ós hotu-hotu. Ita iha sistema, ita-boot haree ha'u-nia liman karuk ne'e, sistema ne'e, mákina X-ray ne'e, deteta. Ita-nia funsionáriu sira ne'ebé opera ne'e, nia sei deteta mala sira, sasán sira ne'ebé ema lori ne'e, nia sei tau sis, tau sinál ruma, hodi pasa ba parte ezaminasaun nian, hodi sira bele ezaminasaun. Mas kuandu wainhira, kuandu husi mákina, mákina refere, la deteta buat ruma, ne'e sai de'it. Sira liu de'it. Ne'e sai de'it, liu de'it. Tanba mákina ne'e. Ba kareta boboot sira-ne'e mais ou menus loron hira, ida ou rua? Mákina boboot ne'e, antes sira entrada, dokumentasaun soft copy ne'e, entrega ona ba sira-nia despachante aduaneiru, broker. Nune'e para bele. Sira iha portaun liur. Ne'e para hodi halo prosesu DAU. Wainhira kuandu sira be halo hatama ona dadus iha be sistema, sasán-na'in kuandu kareta mai para, kompleta sistema, dokumentu orijinál ne'e, ba, hodi bele kompleta dokumentus aduaneiru úniku refere, hodi sira mai entrega ba ita-nia funsionáriu sira, hodi verifika dokumentu sira-ne'e, ninia valór, oinsá, estadu de kisa sasán ne'e, oinsá, dokumentu aneksu ne'e loos ka lae, karik sasán ruma ne'e submete ba karantina iha permit ruma ka lae, sasán sira-ne'e submete ba saúde iha permit husi saúde ka lae, sasán sira-ne'e submete ba parte komérsiu ninian, iha parte Diresaun Nasionál Ozon ninian, kona-ba importasaun gás ne'e, iha permit ruma ka lae. Ida-ne'e tenke, pasti tenke haree. Verifika hotu, depois foin halo nomeasaun ba ita-nia funsionáriu sira, bá halo ezaminasaun. Ezaminasaun ne'e, la'ós ezaminasaun kedas, ezaminasaun 100% ne'e, ba sasán ne'e, sira ne'ebé kanál mean de'it. Ba sira ne'ebé verde ne'e, liu de'it. Kanál mean ne'e mak hanesan saida ne'ebé? Kanál mean signifika tenke halo ezaminasaun. Katak deteta buat ruma deteta ne'ebé erru ruma iha dokumentasaun, i mós iha informasaun ruma ne'ebé tama iha parte jestaun risku ninian, hodi tau kanál mean ne'e, entaun tenke revista tenke másimu ba sasán refere. Kanál mean ne'e iha sasán sira ne'ebé ne'e risku? Sistema SKULA single window. Ne'e risku. Sistema risku, sin. Jestaun risku maka determina. Baibain sasán sira ne'ebé ita-boot sira tau sinál mean ne'e, bazeia ba ita-boot sira-nia esperiénsia. Sasán saida mais ou menus ne'ebé? Sasán sira-ne'e, sasán mix, atau campuran. Sasán sira ne'ebé kaur ne'e, iha ne'ebé spare part uitoan, hahán uitoan, iha Aqua mós uitoan, ou sasán sira roupa mós uitoan. Ida-ne'e presiza tenke tau matan halo didi'ak, tanba sasán kaur ka lae. Tanba ne'e mak sistema deteta tenke tau sinál mean ne'e. Sin. Por ezemplu, hanesan ohin ita haree, kaixa sira-ne'e tenke sobu duni. Tenke sobu, tanba ne'e parte mákina X-ray, iha ne'e ita-nia elektrona lima karuk ne'e, ne'e deteta katak tenke mai ne'e. Sasán sira-ne'e tenke halo ezaminasaun, hodi asegura katak sasán kontrabandu ruma la iha laran. Sasán sira-ne'e, karik atu asegura katak sasán sira-ne'e, sasán atu venda nian, ne'e tenke submete ba taxa. Diretór, hanesan ohin ita-boot esplika katak daudaun ne'e kareta boot ne'ebé tula materiál konstrusaun labele liu iha ne'e tanba ita-nia ponte ne'ebá ne'e, ninia kapasidade labele tetu sasán ho ninia kuantidade boot. Bele tetu. Bele tetu, maibé aplika taxa mak boot liu. Tanba ne'e sira labele, sira labele tama ne'e. Se ponte ne'e maka la funsiona karik, servisu alfándega ka aduaneira iha ne'e halo pasa revista manuál de'it ka oinsá? Até agora desde utiliza mákina ne'e, ita funsiona ho di'ak. Maibé karik iha fallansu ruma, ita iha enjeñeiru sira ne'ebé prontu para atu hadi'a sistema refere hodi utiliza fila fali. Hanesan ohin ha'u informa tiha ona, bee hoba, inundasaun bee hoba, entaun ita labele utiliza loron rua, hodi normalizasaun, enjeñeiru sira mai, hodi verifika katak sistema ne'e garantidu, bele utiliza fila fali. Ita haree iha sorin ne'ebá ne'e iha ponte ba tetu sasán ho kapasidade hira-hira. Oinsá ho sasán sira ne'ebé iha kareta ka mákina boboot. Mákina X-ray ida ne'ebé mak funsiona bele leno sasán sira ne'ebé ho kapasidade ka kuantidade barak iha kareta, por ezemplu, iha kareta boot sira-ne'e. Por ezemplu, ita haree loroloron movimentu kareta boot sira-ne'e tama sai iha área Dili no mós Atambua, Indonézia. Daudaun ne'e, ita husi parte mákina boot, por ezemplu, mákina eskavatór sira. Mákina eskavatór ne'e daudaun husi Ministériu Transporte, sira atu aplika tetu, entaun sira labele liu iha ne'e, eskavatór sira, tanba ne'e todan maka'as. Por ezemplu, hanesan simente, ne'e todan, todan, entaun sira labele liu iha ne'e, inklui Aqua, todan, entaun sira labele liu iha ne'e, sira liu hotu fatin seluk. Hanesan ohin ha'u mensiona. Ba sasán sira ne'ebé hanesan emprezáriu sira ne'ebé hola sasán ho kuantidade boot hodi ba fa'an fali iha Dili. Mákina X-ray ida boot iha oin ne'e sei funsiona ka lae? Até agora mákina ita, tanba ita inundasaun, bee tama, tau maka'as, entaun la afeta, maske tanba kareta ka lae, la afeta. Ita horisehik loron tomak, ita-nia ekipa husi parte Protesaun Sivíl, hamutuk ho bombeirus, sira normaliza tiha fatin ne'e, dasa i depois fase, uza be kareta tangki lori bee mai fase. Entaun, agora daudaun ita utiliza la'o di'ak hela. Seguru. Tuir dadus ita-boot sira-nian, Hanesan ohin señór diretór mensiona kona-ba taxa iha trimestre dahuluk ne'e, foin mak ne'e. Mais ou menus bazeia ba dadus ita-boot sira-nian, iha trimestre ida ne'ebé maka ita-boot sira rekolla taxa ne'e maka'as liu? No rekolla maka'as liu tanba movimentasaun tama no sai mós maka'as. Foin daudauk ne'e esforsu, por ezemplu, implementasaun weighbridge ne'e afeta maka'as. Ita esforsu, servisu hamutuk ho ekipa sira ne'ebé destakadu iha Postu Integradu Batukarai ne'e, ita sira esforsu, servisu maka'as, maka atinje 2,5 milhões de dólar, hanesan 2025 nian hanesan ohin informa ba. Ne'e servisu maka'as. Servisu maka'as ne'e signifika husi parte ita identifika erru ruma, husi parte kargu nian, husi parte bagajen nian, ne'ebé ita aplika koima sansaun sira-ne'e ita soma hamutuk mak atinje ba 2,5 milhões de dólar 2025. Ba 25 nian. 5 nian. Ba, por ezemplu, ema dehan atu rekolla taxa ne'e presiza servisu ekipa ida mós forte. Sin. Mais ou menus oinsá ho servisu aduaneira, ka ekipa aduaneira ne'ebé daudaun ne'e destaka iha Postu Integradu Batukarai? Iha Postu Integradu ne'e rasik, alfándega hanesan uma-na'in mak fatin ne'e, liuhusi Ministériu das Finansas, Diresaun Jerál Aduaneiru, uma-na'in fatin ne'e. Agora, prezensa sira seluk hanesan ami bolu, normalmente ami bolu CIQ, Custom, Imigrasaun ou Karantina. CIQS, stakeholder sira seluk ne'e, apoiu hamutuk ami para atu normaliza servisu sira seluk. Por ezemplu, sira fó, stakeholder sira fó informasaun ruma, ema ruma liuhusi fatin seluk, ou lori sasán liuhusi fatin seluk, sira informa. Depois, karik iha kareta ruma ne'ebé iha problema nia laran, atu bá sorin ka, atu mai ne'e, sira informa ba ami, inklui sasán sira, sira informa ba ami. Agora, husi parte ita-nia maluk sira husi imigrasaun nian, sira parte iha dokumentasaun pasaporte, iha parte karantina, sira parte husi ai-horis sira, na'an sira, ne'e sistema integradu, husi Asycuda Single Window. Ba loron hira akontese inundasaun ne'e, ne'e servisu ida kargu ba jembatan la funsiona? Sin, sin. Tanba ita hatene katak ita-nia governu liuhusi Ministériu das Finansas ne'e investe osan boot. Osan boot iha ne'e. Mákina X-ray ba kargu ninian, inklui mákina ba inkéri ba bagajen ninian iha ne'e kotuk ne'e. Ou ida depart nian, ida bá nian ne'e, inklui scanner body, ba scanner ba MIC ne'e, ne'e governu investe osan boot, inklui fatin ne'e. Tanba ne'e maka afeta, foin daudauk afeta husi inundasaun, ami-nia, ami preokupa tebes. Mas la konsege estragus? La konsege estragus. Entaun, ami para tiha loron rua, tanba jembatan timba ne'e, para tiha loron rua hodi normaliza. Normaliza ohin dadeer ita-nia enjeñeiru sira mai konsege normaliza, cek ona, halo ezaminasaun, depois sira halo teste ona, kareta sa'e ba, sistema la'o normál. Sistema. Tanba ne'e maka ohin hanesan informa katak oras tan tuku 2, ami loke fila fali ba atividade bele la'o. Normál fila fali, importasaun, esportasaun la'o, inklui pasajeiru la'o normál. Entaun durante loron rua ne'e ita lakon tiha osan? Ita lakon osan kuaze de 40 mil dólar mak ita lakon. Tanba husi atividade rekolla taxa ne'e? Husi taxa ne'e. Tanba afeta husi inundasaun. Problema saida mak ita-boot sira enfrenta bainhira halo servisu hodi rekolla taxa ba kofre Estadu, liuliu iha Postu Integradu Batukarai nian? Daudaun ne'e ne'e ita sistema, ita sei halo melloramentu. Ami-nia Komisáriu Aduaneiru iha esforsu tomak, daudaun ne'e ne'e ita parte rekursu umanu ninian, ita iha halo faze kapasitasaun. Ita mós membru ASEAN ona ba iha formasaun barak mak lubuk ida maka ita-nia funsionáriu sira bá atende, nune'e bele halo melloramentu ba ita-nia servisu ne'ebé di'ak. Ba parte ekipamentus ninian, iha prosesu nia laran hela, iha faze prosesu nia laran, hodi halo konklui. Ekipamentu saida mak mais ou menus servisu alfándega, aduaneira presiza liu iha Postu Integradu Batukarai nune'e bele fasilita ita-boot sira atu aselera servisu ba rekolla taxa ne'e. Taxa nian. Karik presiza ekipamentu sira ne'ebé bele tulun ita-boot sira. Sin, daudaun ne'e ami identifika ona ekipamentus balu. Por ezemplu, iha entrada ou saída ne'e. Mai no bá nian, ita presiza iha ne'ebá ne'e hanesan iha exit gate ka, fatin palang ida, hodi palang fatin ne'e, ne'ebé liga ho sistema ASYCUDA. Ita iha ona prosesu nia laran, ami informa ona ba komisáriu, hodi finaliza. Karik sistema automatizadu ida-ne'e ne'e, ita palang iha fatin ida-ne'e, entrada ou saída nian ne'e. Wainhira ne'e kuandu pasajeiru ka ema ruma mai dokumentasaun seidauk kompleta, sasán kareta laran seidauk ezaminasaun, sei la loke. Kuandu ezaminasaun hotu ona, dokumentasaun kompleta ona, foin mak loke para sira tama. Bele ultrapasa. Sin, ida-ne'e. Ba rekursu umanu sufisiente hela? Ba rekursu umanu, ita melloramentu nafatin presiza. Maibé daudaun ne'e, ita prontu para atu halo servisu. Iha staff na'in hira mak daudaun iha ne'e? Ita daudaun ne'e hamutuk ita Batugade ho Maliana, hamutuk 33 pessoas. Iha Maliana rasik, iha ita-nia pesoál iha cinco, iha postu Mozone, iha cinco pessoas. Iha parte ne'e ne'e ita hamutuk 20 liu. Sin. Entaun servisu aduaneira rekolla taxa iha parte munisípiu Bobonaro ne'e la'ós iha Batugade de'it, maibé iha parte Ne'e iha postu ida. Iha Maliana iha postu ida. Postu ida hodi atende kuandu wainhira kuandu ema ruma atu ultrapasa liu ne'ebá. Iha parte Mozon. Tunubibi, Mozon. Ninian. Atividade mós nia movimentu ladún maka'as. La maka'as, la maka'as. Ne'e bolu tradisionál, bele konsidera nune'e. Mákina X-ray iha ne'e iha rua? Ita mákina X-ray iha tolu. Tolu, X-ray kargo nian. X-ray ba bagajen, ba saída, ba bá nian. X-ray ba hein-keri, entrada ninian. Depois mákina X-ray ida ki'ik maka scanner body nian, ne'ebá. Ida kotuk ne'e. Ne'e ba be, ita wainhira kuandu ita la onestu, la iha deklarasaun ruma, ita deskonfia maka ita sente katak iha droga ruma, iha osan-mean ruma, iha sasán ne'ebé ho folin boot maka iha bolsu. Ita halo ezaminasaun, ita bele hetan. Kualkér sasán saida mak ita-nia isin-lolon mákina ne'e hetan, deteta. Depois de instala mákina scanner body ne'e, deteta buat ruma ne'ebé? Sin, hanesan ohin ha'u informa ona. Ita konsege deteta osan-mean ne'ebé ema lori. Osan-mean ne'ebé ema lori. Depois mós deteta mós be rokok eletróniku, sigarru eletróniku. Ne'e tuir lei Ministériu Saúde ne'e bandu. Tanba la tuir rekizitu. Ida-ne'e ita deteta sira tau iha bolsu, entaun ita deteta ita prende sasán sira-ne'e. Ema balu mós lori be hanesan katana, tudik, sira-ne'e sira sikat ita hetan. Entaun ita husu informasaun ruma ba sira, ita halo detensaun, ita husu informasaun ba sira, ita halo detensaun permanente ba sira-nia sasán sira refere. Diretór, ikus liu mensajen ita-boot nian ba públiku, liuliu ba emprezáriu sira ne'ebé hola sasán ho kuantidade boot ne'ebé tama sai iha ita-nia territóriu, atu sira bele kontribui nune'e bele rekolla taxa ne'e ho justu. Sin. Ba apoiu ita-nia prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Sin, ha'u-nia mensajen ba ita-nia emprezáriu sira, tantu emprezáriu lokál, emprezáriu estranjeiru, ita-nia viajante sira, pasajeiru sira ne'ebé tama no sai. Primeiru mak tenke servisu no koopera ita-nia lei ne'ebé vigora. Segundu, bainhira kuandu sira mai tenke halo deklarasaun ruma. Deklara sira osan ne'ebé sira lori tenke deklara, sasán sira ne'ebé sira lori ne'e tenke deklara. Tanba ita utiliza sistema ne'ebé modernu, hodi bele deteta. Kuandu la iha deklarasaun ruma, sira subar mak ita hetan, ne'e prosesu ne'e oin seluk. Ne'e ita tenke halo investigasaun, submete ba Komandu PNTL, lori ba Ministériu Públiku, prosesu ne'ebé naruk. Tanba ne'e mak mai tenke koopera. Agora ba emprezáriu sira ne'ebé halo atividade importasaun esportasaun ne'e, presiza tenke dokumentasaun ne'ebé kompletu, sasán sira ne'ebé lori tenke deklara, dokumentu sira ne'ebé mai ne'e tenke kompletu, ona ne'e ita bele fasilita. Obrigadu barak ba señór diretór, tanba bele prezensa iha programa entrevista eskluziva hodi ko'alia kona-ba esforsu ita-boot sira-nian hodi rekolla taxa ba kofre Estadu. Obrigadu. Entaun, obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu, ba Tatoli. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho Diretór Servisu Aduaneira Munisípiu Bobonaro nian, Señór Nuno Aguera. Nogueira. Nogueira, kona-ba esforsu Servisu Aduaneira hodi rekolla taxa ba kofre Estadu. Hanesan parte ida reseita atu kontribui ba prosesu dezenvolvimentu. Tanba ita hotu hatene katak durante ne'e governu uza de'it orsamentu ba prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste nian depende de'it ba fundu minerais. Maibé ita fiar katak ho servisu maka'as husi Servisu Aduaneira nian bele kontribui ba taxa, liuliu orsamentu, ba taxa ba kofre Estadu, hodi nune'e bele kontribui ba Orsamentu Jerál Estadu kada tinan ba dezenvolve Timor-Leste. Nune'e maluk sira, ha'u Agapito dos Santos, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.